he namukela kambe ka Master Xitsonga analyst channel, yeah, of course. Hoy namhla ta khale mteka, of course. Misa le ka hosi ngopfu Mr Post. Tanihi swi hinkwenu of course swi tiva ku hoy ku ri a ku ri na graduation celebration. Hoy nga za ha wisa ngopfu nkarhi, of course ta hi khe hi nghena vhele. Yeah, swin'wana swa ti-highlights leti nga humelela, of course i ku hosi ngopfu Mr Post a ri karhi a nyikeleriwa, of course swo a ri na nghamu ya yena kwalano. Of course ni vona kahle ku wa strong hosi ngopfu Mr Post, hikuva of course a ri karhi a nyikeleriwa vhele tlilani vhele loko swi swi vitaniwa xiseveseve hi vanhu va xiseveseve vhele ni vona kahle ko. But guys ku hi le ka Gaza i swilo leswi swi nga normal, vhele to chingeriwa hi understand, but i swilo leswi swi nga normal ka Gaza. Ku ka nyikeriwa ku nyikela ka i swilo leswi nga normal, vana mhaka leyiwa. Na ku i ku va kha kombisa vumunhu na hi hosi ngopfu Mr Post, because clearly guys a dyo yi dinga mali ya ku hi swilo leswi dinga swi endla hosi ngopfu Mr Post. Ni tirhise mali yo tala ngopfu, a dingo yi dinga ngopfu mara leswaku ku kombisa ku vumunhu, vona mhaka leyi tanihi swi ne hanga munhu ku kombisa vumunhu, a appreciate sweswintsongo leswi like even maybe na ti-fans or vanghana va nsati va swi tisaka, vana mhaka leyiwa. So I don't think hosi ngopfu Mr Post a fike ku ndliwa fun of it. Ku vhele loko se ku kha ku ndliwa joke swo swa ka swi hlekisa, I agree loko se ku kha ku ndliwa as a joke ni nge kaneti sweswo, but a ni voni ku a ku fike ku kha ku ndliwa joke hi swona, vana mhaka leyiwa. So leswo ku nyikeriweni and stuff like that, na yena a tikomba yeah a tsakini swinene Mr Post hi swintsanana sweswi a nga nyikeriwa swona, va yi kuma na mhaka leyiwa. Loko se hi ndlela vhele a hi vhete ni hi hundza ya ka timhaka ta ti-performance hinkwenu stage vhele a hi kombisini already ku a ku ri xa njhani. A ku ri xa budget clearly guys, a ku ri stage xa budget, ku nga na ni a hara stage ni ku ni kumba ngopfu ku ri ke a kha swi toka a nge vuyeriwi. A ku ri stage xa budget xintsanana, clearly xintsanana a xi hundza sweswo, i ku a ku ri xa budget sweswi, it was done on a budget. Of course hi ta hi khe hi sungula hi crowd in overall as you can see a ku tele swinene, vanhu a va humini hi xitalo, a swi clear guys, a ku tele swinene vanhu a va humini hi xitalo, a va tiva ta support age groups hinkwato ti ri kona, swihlangi na lavakulukumba as you can see kwalano, everyone was there. Na ku ka nceka wa ri kona as you can okay swi lungheni, a wa ri kona, a ku tele ni nga tlhela ni kuma different angle. A swi vheta swi ni tsundzuxa DJ Gift, hayi a hlamba DJ Gift a ya tsala ku hosi Magigwana as you can see kwalano. So a ni na swo tala swo swi comment, a ni swo tala swo swi comment hi leswo a hi ndzeni ni hi fike hi vula swa positive, ni nga comment nchumu swi lungheni. Yeah, of course, yes, a different angle from the crowd as you can see kwalano. Guys a ku tele a kona ku tele as you can see, camera yi nga ku jikeni kwalano. It's very clear, a ku tele guys, a ku tele swinene tanihi leswi mi swi vonaka kwalano. Yi fike yi tlhe yi jika yi hala ni ta ku mi kota ku swi vona ku a dyi tate xitarata lexi hinkwaxo hosi ngopfu Mr Post. Let's turn as you can see, ma vona loko se hi cheke hala a swi vona ku a ku tele na leswi loko nga pose kahle ya as you can see, ma swi vona la patwini la loko hi tlhe hi jikisa hala na ku tele as you can see, ma swi vona hala ku tele, se ku tele swinene. A kona hi yona total shutdown, vona a ku tele na hala hinkwako everywhere. Yes, I agree of course ku emasungulweni earlier on a ka ha tele swihlangi na laha mahlweni, i ku a ka ha ri early and event le switandini a ku ri mahala and vhele ma yona mhaka leyiwa. But loko se minkarhi yi va yi kha yi gonya vhele swihlangi swi famba swi muka swi ya makaya and stuff like that. Hayi na n'wana wa Mr Post a ri kona, na ha swi tiva a vhele xi adopt I'm just joking, ya na ha swi tiva, ya xi ri kona vhele hinkwenu ha swi tiva hlangana xo imitate hosi ngopfu Mr Post, a xi dyi rhandza ngopfu. Ya ni vona ku ri mhaka kahle ngopfu hosi ngopfu leswi di nga swi endla swikulu ngopfu, di xi veka on stage xi fika xi performa i swikulu ngopfu leswi di nga swi endla hosi ngopfu Mr Post laniwani. Ya di tsakini swinene, da tsaka swinene hi hlangi lexiwani, mi nga ha hleketa previous loko di xi imitate
loko xi kha xi imitate of course loko di hlangana xi ro sungula a dyi ri emotional swinene and stuff like that. So mhaka kahle ngopfu a dini leswikulukumba ngopfu because I remember a ni vuri nkarhi wun'wana ku maybe loko se rin'wana do performa na xona so xi a xi performini on stage ku tele phela ku tele laha a ku tele strong a ku tele vanhu a va humeni hi xitalo va ta support so ni nga vula ku mhaka kahle swinene Hosi Ngome Mr Post leswi ndi nga swi endla and xi luluwini va swona xi khome timali muni xi luluwi ku dlaya xi luluwini swinene ra mhaka leyi yeah of course performing various songs skheto and then from there of course xi performa Sedi Local and stuff like that yes ayivo ye gazo hinkwenu na swi tiva ku xi etisa kwini and stuff like that of course lexi xi hi byela ku xo mani no kombisa ku a xi titwa njhani of course ku va xi ri laha a hi vekeleni that section minjhani vaseketeri va mina ntshunxeko vito ra xo as a word wa swi kombisa xi n'wi voni na Mr Post a swi wa zepa a swi ri kahle swinene a swi ri kahle swinene ku ri kahle swi performa as if I tinghoma ta xona mi vona laha la crowd ni voye kha yi hleka ya ku ri xi blind na crowd a yi tikomba yi tsaka swinene performance ya xona a swi ri kahle swinene just yeah and then of course from here ya ka the main act nga Hosi Ngome Mr Post to hi kha hi tsematsema kwala na kwala vhele a na ha swi tiva ku performance ku yini and stuff like that. 4, 3, 2, finally. It was around 1 a.m. or 2 a.m. loko Hosi Ngome Mr Post a nghena on stage yeah and stuff like that as you can hear leswi nga ndlisa swona kwala as you can see loko se hi fika hi cheka lama swona la se a swi nga ha a swihlangi swo tala se swi nga ha ri kona ma yi vona crowd vevetli a ku sale swi ntsanana nyana a ku na vanhu lavakulukumba se hi minkarhi leya so tanihileswi mi swi vona kwalano so ku na yena swipfulani lucky enough heavy rainfall a yi vangi kona hi nge yi onhe ngopfu because a ku tidimoya din'wana tikulukumba ngopfu during the day fortunately enough a ya ha nangi mpfula ma vona mhaka leyi no n'wi nyikeriwa yona Hosi Ngome Supposed i nyikeriwe hi mali ya ku hlaya from defense so narrative yo Hosi Ngome a nga teki mali ka defense yi cinciwile a ya ha swa ha ri kona swilo sweswo wa sapotiwa na yena wa teka mali wa teka cash and stuff like that ma vona mhaka leyiwa yeah vona ni gasa ku tele njhani swona kha ni vula a ku tele vona loko hi tlhe hi languta hi lenteni leyi ku ya le makumu leyi as you can see vanhu a va humeni hi xitalo a va n'wi sapoteni swinene once more hi nga vula tani ku congratulations to him na ha ri laha ni vheta ni hleketa mhaka leyi ya yena ya stage a ri ni vhevhele a xihundla stage a xi ri ntsanamo a ku tele stageni guys va swi ni chusa ku what if xo bodlock a ku tele look as you can see a ku na vanhu vo hlaya ku tshama kha nghenetela vanhu vo hlaya a mi kuma ku va ku ri up to 10 people on stage se yena wa cha hi chuwa ku what if xo bodlock and stuff like that but hayi swi tikomba xi ri na ntikelo stage xa ku ri hambi leswi nga ntsanana xi kote ku va xi kondelela swilo swi famba kahle of course tlhe a vuya ka competition I guess if refer ka December ti-projects ta December I hope so la kha kombisa of course ku hi project leyi yena a nga voni un'wana munhu a nga n'wi tlula ni handle ka track yo karhi yi nga kona a hi fambiseni video leyi vulavula hi yoxe
Of course i vula risimu lera ni kombela u chuza Dalio. Unfortunately track leyi a hi ya J John, risimu ra DJ Maphorisa le ka ri stylist ra le ka ri stylist of course, la a nga feature of course J John, Papa ri la na sala the producer. Yes, Papa ri a yi tsariwangi hi ku ve na problem yi kulukumba ngopfu and stuff like that. Ya hi endli na video about it, leswi of course nga fika swi ndlisa swona kwalano. So vo tala nga ku le ka ri stylist njhani, le ka ri stylist na yena swo va ri produce and i va a hakerini vhele or ku va ku na ti-agreements to karhi ku ya hi risimu leriwa ku swi ta fambisa ku yini. So swi lango loko yi na mali yi nga swi endla swa so, i feature ti-artists. Eza vheda ku heta ku yimbelela of course risimu leri ra Manyangatsa awejo ni tshamela nkambani ya van'wana and then a fika kombisa ku a nga ha bifana genge ni lero swi vula ku vanhu vo fana kokwana Afrika hi nge voni va kha va hlamuriwa ni, and then a tlhela ku na lavaya u vula munhu u vhiwa swi ta kha le vula Limpopo Poison ni ku mina ni ku loko ku ri hi mpela ti byeri ku na Limpopo Poison a nga ha ra ku yi bifa like vo Benny Mayengani Mato rela defense ta single Mr. Post let me go in terms of beef, because even if I check his project leya 2024 I'm thinking kumbe duela le beef or single Mr. Post, I feel like maybe ndinga dele beef hikuva i beef ka nhlawulo se mi kuma ku ya i beefini mara mina ku hi leswi a ni swi expect na ni expect ku a pusha more ka that track a vula na hi the% and tuna ku yi ve light that beef ra mhaka leyiwa a yi ri light, so maybe yi nga va yi helerini beef because swi kombela ku a nga ha beef hi swilo swo tala swinene. So at this point kahle hambi wo va a humeni ho single Mr. Post, Benny Mayengani wa ha na swilo swo tala ngopfu swi vula ku lantisi because a nge tshama a va personal loyi khe hi swi langutisa in terms of beef, va na mhaka leyiwa. So in overall hawu leswi hi nga ta swi vula i ku ti-fans ta ho single Mr. Post hi mpela if hi mpela va huma ka beef ma to hlupheka hi beef xa ha to mi namula hi beef Benny Mayengani loko Benny Mayengani tanihileswi mi swi tiva ku i mahlasela swi vurini u vula xi ku hayi nyimpi ya xona a yi heli nyimpi ya xona. So beef ka Benny Mayengani hambi hi 2025 swo boho mi yi kuma hi leswi mi nga ta swi vula a yi nge heli laha, and a nga kha va nyika more opportunity na vo Dr. Joe Shirimani ku vo next year va va kha va rahetela alowi va na mhaka leyi Areds so Areds swi ta vonaka swa genge swa twala mara la swo a ku na lavaya hopefully a nga lo rheta ririmi or else ku nga tika swinene. So kokwana Afrika a yi ri kwini Master T ya ku na security a ni mi kombini a ku na security a ku na risenga security leswi swi komba yi nga ha tshinelani kokwana Afrika hambi sweswi a yi byela vanhu ku va hoxa xikotela. Mi twi na ku ka that event hi kona ra kokwana Afrika of course a yi fiki yini ya hoxa xikotela yi kota ku va yi kha yi leader Limpopo Poison tanihileswi hi nga swi vula vhele the following day vhele yo fika yi endla event 24 December technically speaking the same day loko swi nga perform rona vhele nampundzu yo yi fika yi endla video a yi za yi nga vulavula nchumu hi leswi a yena le or anything yo fika yi endla this video a hi pfuleni yo hi komba bense vhele a ni mi swona ku a ni mi kombeni ku a yi crashini se la swi ti komba kahle manjheni ri nga haxa ku yi affectekini ya i side sharp guys like yi vaviseke ngopfu this side ra left as you can see kwalano ma yi vona kona mara va zama ku va yi phanele bita swiri ku zeni yi nga ha ri bad ngopfu as you can see kwalano leswi yi nga fika yi endla swona yi komba this video kokwana Afrika kwalaha ya Benz. Mara it's an easy job loko yi kuma ti-panels ta hala ka left hala swi very easy a swi swo tika ku va yi lunghisa this car loko yo ze yi va yi tlhele joni ku na ti-parts to tala ngopfu yi nga ti kumaka of course. Hayi no overall a yi vulangi nchumu hi that event anything a yi zangi yi swi katsa yo fika yi wishela vanhu Merry Christmas no need yo na mostela nkarhi and stuff like that. Hi leswo na khensa swinene loko mi nga vona video leyi ze yi fika lana swa komba ku hi mi le ku sapoteni swinene yi ze yi fika lama kuma video na khensa swinene loko ku ri a mi nge za mi subscribe a ni ta kombela mi tleka subscribe.